Banyak orang turun sekoci. Air mata jatuh di bantal. Ingatlah ingat si jantung hati. Rokok kretek dari Semarang. Yang kecil pendek diambil orang. Rokok kretek dari Semarang. Yang kecil pendek diambil orang. Ya Allah, ya Robi, bener-bener gua mah ini ya dari muda atau tua masih begini aja nyuci. Gua mah bener-bener dari belum punya cucu atau punya cucu nyuci masih giles mulu, masih giles. Aduh, capek banget gua kesel gua mah bener-bener nah capek banget gua. Bener banget, tangan udah pada ngebet, kaki pada ngebet, pinggang pada ngebet gua. Pikiran, pikiran banget. Orang mah kalau orang tua lagi nyuci gantiin kayak apa kek. Ya udah, Pak, Udah Mak, capek jangan banget gitu gua. aja. Kita digantiin kalau mau capek mah. Ya udah kalau mau terusin, terusin tuh. Ya udah, ntar diterusin, masak dulu. Wah, bener-bener banget lah gua mah ya. Kesel gua mah bener. Si Coco aja tidur, bener-bener anak ya. Cok, Cok, bangun lu. Mama capek banget habis cuci no. Ngapa sih, Tangan mama pada sakit, udah pada kram, udah pada dikaretin. Cuci di penggilesan mulu mama. Gimana sih lu jadi anak biar punya pikiran apa biar kasihan sama orang tua. Iya, Mak. Cucian itu banyak melulu. Ya, terus bagaimana jadinya ini? Ya lu bagaimana kek? Cara lu bagaimana biar mama nyucinya enak begitu? Ya udah gini aja, Mak. Emak tenang-tenang aja. Ntar Coco adain mesin cuci dah. Bener lu? Iya. Awas lu, bau Iya. lu, biar gua enak nyuci gitu. Iya, udah. Udah, Mas, udah dulu. Mau tidur Udah, banget iya, ya. udah mau tiduran, tiduran dah lu. Cok, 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 woi. Apalagi sih? Aduh, ampun dah gua mah, gua lagi Mau nanya tidur juga. Emang lu punya duit mau beliin mama mesin cuci? Udah lu tenang-tenang aja, Po. Ini mah urusan gua. Kali lu ntar bohong. Udah tenang-tenang aja ah. Hanya ngomongin hati mama doang. Ya udah tenang-tenang aja ini mah urusan gua dah. Udah sana gua mau tidur lagi ah. Ganggu gua aja Tidur lah. mulu. Jangan juga ya sama gua ya. Aduh, udah tangan pada dikaretin, pakai karet uduk lagi. Udah dah, gua ke tukang mesin cuci dulu kali ya. Mana rumahnya ya? Aduh. Ya, ada kongkong lagi. Ya, hilang kongkong ya. Kong, mau kemana sih, Kong? Saya mau lewat. Hah? Saya mau lewat. Mau ke depan gua. Kong, saya mau nanya alamat. Ah, si Mamat. Alamat, alamat. Baru kemarin meninggal si Mamat. Alamat, alamat. Ah, Alamat, Kong. Jangan kenceng-kenceng, gua kagak budeng. Saya mau nanya alamat. Oh, nanya alamat. Iya. Nanya siapa? Rumahnya Cor Coco bin Royko bin Masako. Oh, panjang amat itu Iya, kayak emang kata. namanya itu. Tuh, rumahnya di sana noh. Di mana? Tuh, Itu yang ada sendal mulu. kan. Habis? Sono lagi. Ya. Yaudah, Kong, minggir dulu, saya mau lewat dulu. Ya. Ribet, Banten. Wah, elah. 3 hari lagi, Kong, ya. Kong, makasih banyak nih. Iya. Mana ono kali ya? Becek katanya kamu. Iya, ini kayaknya rumahnya ya. Nah. Assalamualaikum. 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 Salam. Siapa ya? Pok, ini benar rumahnya Cor Coco bin Royko bin Masako. Iya. Bener. Iya. Ini saya dari jasa pengiriman si Sengke. Nah, mau ngirimin mesin cuci. Oh, itu mesin cuci itu emang itu. Iya, itu mesin cuci, bukan mesin kuduan kelapa. Iya. Jadi ini Ini. si Coco. Iya. Pesen. Iya, benar. Dulu dah gue panggil orangnya ya. Ya udah ya, jangan lama-lama, Pok. Saya banyak kiriman. Cok. Ya. Nih ada yang mesin cuci katanya yang datang. Si cuci. Iya. Iya. Nih, benar Bang Coco. Iya. Ini saya ngirim dari jasa pengiriman si Sengke. Iya. Ngirimin mesin cuci tuh. Iya. Benar kan mereknya merek Samiun. Mas Samiun. Bukan saya mesin Samsia. Samiun. Ini tuh merek Samiun. Oh iya, Samiun sama Samsia laki bini ya. Ya, ini lakinya. Ya. Iya. Ah. Nih. Iya dah. Tolong dicap jempolin dulu nih. Cap jempol ya. Iya. Oh, iya dah. Boleh, boleh. Jangan. Abang-abang saya puli. Maaf, maaf. Dan ya. Udah ya. Ya. Dok, bantuin saya dok, gotong dulu dah. Hmm? Ya. Oh iya. Mau ke dalam ya. Ya dah. Ya. Ya. Udah dia. Pelan-pelan, Bang ya. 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 Pucet, Bang. Buru saya ketiban. Aduh, ya Allah. Udah sini aja ya. Pucet, mesin cuci berat amat ini. Udah Bang ya. Ya. Ini makasih banyak ya. Ya, makasih banyak nih ya. Ya, ini. Ini ya. Nawukin banget. Buat poya ya. Jadi buat poya-poya. Ya udah. Hah? Ya, masih banyak ya, Bang? Ya. Ya. Gila. Makasih banyak, Bang ya. Ya. Buset, 2000 buat poya-poya. Kagak semenggah banget lu. Bangetan banget duitnya. Tuh, dibeliin, Mak. Mesin cuci, iya, mesin cocok. Iya bener ini Tong, lo beliin gua Tong. Iya, iya, Mak. Terima kasih ya Tong ya. Iya, Mak. Iya. Ya. Emang ini mama udah lama banget pengen banget begini Tong, bertahan Iya. mama kagak sakit. Iya, mudah-mudahan. Mama jangan dikaretin mulu ini. Ya mudah-mudahan emak suka nih ya. Biar Iya. awet dah pada dah nih biar Iya. emak biar kagak dikaretin nih karet kuduk udah pada Orang betieng. kata iya pada sakit emang juga kalau nggak dikaretin tangan mama sakit. Iya. Cocok mah cuman ngadain doang ini mah, cuman ngadain. Alhamdulillah udah ini juga. Iya, yang cuman ngadain doang ntar yang kreditan ini ntar yang bayar mah emak. Iya. Jadi gua bukan dibeliin sama lu. Nah, iya, Lah. saya cuma ngadain doang. Lu dasar lu jadi anak lu. Ya percuma gua juga yang bayar mah. Namanya lu bukan beliin gua. Dasar anak kagak semenggahan lu, emang dasar lu jadi anak lu. Kurang ajar lu. Ini gua serba salah ya.